Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas ana pauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko. Napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog da ken ni Ali agayam na madam. Adda igam da apana. Napandaman nga rodan iti kabakiran. Napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko. Pagasman na unay ti mapanaganop. Kanayon mo't nga da isang putda nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanaganop. Kay kayat da ti maano pan asidaan ngam ti magatang iti tiyendaan madam. Ay, sa bagay, uray siyak. Nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat madam. Kasta akmat. Insusuon mo matday takaramba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa agsakdo, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rodan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpet ko ti danom. Sumalugak iji pakiab-abulak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkan ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mat ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak, ina. Jakmat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala nga mi nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak, ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kabsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin mat siguro. No, adda maaramid apag na anti habal-habal. Kuma, ngam alangan mat ang mga ramid ni ama iti kalsada nga is-iso. Day tatirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayong adda iti bantay. Sakat nagiin na dayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulong nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damat bubon dito'y. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarum di tababa. Agyan ta itilingag ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di ta pa'y mo't naawanan iti naanopan, no intaganop. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaid iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaid iti asidag. Kayat da ka diti agnaid dito'y bantay? Nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amumatan, mais ti kang runa na pagbibiyag dagiti taga dito'y. Kaasi damat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malumpanan, ado ka din tinalpas mo nga inaban? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kaslang amin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta, tapno maurnong. Wan sa nga agpaiso. Mamaminsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ama kapan ije syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tan ti panata. Tapno jay lamang ibiyat, inton agparang ti ugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tan ngagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na ta nga ta. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkutkuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanom ngagtaod iti bubon? Umayin ti saraan nga ugsa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng ti ugsa. Adda man iyawid tayo jay patad. At damanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpet kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nagkita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day taagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkuna kagayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yo asawan, ama. Imposible, at di mo maawatan ti kayat ku asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam. Di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbaga ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo chay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko nga amam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam mo kan, gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti nakaitulagak? Dahit ati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo nga agtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Dahit atirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkal ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasayaat mat, ina. Madamag kuman, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudan? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti na italimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray kaarubam, di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo, amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti amom. Ijay, awan ti madawat, tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
ti imbaga ti talkam iti negosyo. Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad. Idinto tano at data iti lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing ka nga agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli iti lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin di kabakiran. Intamanin aganop. Numaasawa ni Amir ti anak ti gayam ko. Bumaknang. Tanalawa ti asyenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingid tumanin ti pamilya tayo no agaabalayan tayo. Madamag ko man gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Mga no sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan inton kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan a makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysan. Pudno ka di nga dagrayo kan ka iti pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay mo iti biyag. Numabalin kat kitaam matjay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan matkit di, ana. Saan ka mat na maawanan iti lalaki? Ado pa'y di ti pagpilyam no bilang. Alam tapana kan baim. Taintamanan agpalpaliwa iti kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanen dagiti dadakkel ko. Adandan ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae a nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaangan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag ken isu aminan? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tama dismayak lang. Ara, agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali itinagpwestuan mi itay. Kat sinubli na. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abato. Taurayak ti gayam ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungad? Aglingedak. Amang ano kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Hindi na kumadangran, apo. Pangasim. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem at daira kan Moira. Agnanaad dagito ije kabambantayan, nga magtrab-trabaho da iti pagabulan ije patad. Iti sabali abangir, baknang matnimiko nga anak ti may sa tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan ng amam mo. Sumkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabin iti batsyang indisuna. Umasidagak man. Di na ko madangran, Apo. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito'y kabakiran. Mabalin ka diti makisarsarita ken ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kaduam ko nam. Adda, ading napintas adayag. Angam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanyak. Babaan iti kawas mo. May saka kadagiti maawagan ana nga to iti gimong. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakon kad. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak mo na iti agano. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kami laang. Nagpintas mo't tanday diyang imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kenkwana, bro. Jak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak kaitulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amum ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat da nga ipaasawa kanyak. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagga po iti sabali at tribo, anak ko. Dahita ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan ka dagiti kawas na. Madlaw ana nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak. Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkitak, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod. Dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatad. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kumkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakitkita dito eh. Sa balin samat at tribo. Nataer ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y matam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarap-dap ti rupa na. Sa balin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang mapasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka ding nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan laang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensya kan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan nyo nga ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itadta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. At dapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. May sa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknang. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapaot ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. No kunayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun tulakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel tulakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tano ko kwadan to ti daduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray aggasto kayo iti dakkal. Ha, sa anak nga gastos na awan ti amo kaswapak na. Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan mo't kasukat na. Ha, saan pa'y laeng? Adda ka dito'y waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoo, ta sana nga agpagpabigbig. Kay kayat ko no awagan nak iti Mikulatan. Ginoo nga min awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Sa anak pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apay nga may kayo dito ay. Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayo. Patgak nga imnas. Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat amo. Ti amo da, kat inak aganop. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangak ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulak mo ang mga asawa? Dahita ti dakkel aparikot ko. Jak kayat ama saer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngamawan mamaay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Aglive ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanyak, bro.
Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apan nagsasarita tayo, no kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na. Saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina akawas. Awan to ti makaarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapol nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya jay ko na mga ramidak, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kungkunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa bali nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya malik. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnamaak ti panagbaligim, bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka, anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganop dito eh. Ikagumaam alipatan day tangayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbengak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwaig. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat dayjay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod munday tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin ijiwaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahala ko iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektiv. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko amaamom. Sige bro, agrubuatak nga roden. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlaangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan na nga alahas ken antigo nga alikama iti kusina. Lakit di ah. Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, kanda dumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan akalaysa. Igam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita natin alawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na.
Sigurado amaragsakan tumutlaang. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakkel ni gayem Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak mo tinti. Kan nakasunglasses ak. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alamisaan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, tiyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. At datao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, Ana, dahi ta babae nga umasidag ditoy. Iso dahi ta, ti manugangin ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamammuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taamuna ana itulagan ti gayem na, iti maysa abak nang. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko amapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasiday nga babae, iso dayta ti manugangin ta. Dayta ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpayso nakaparada alugan di taruar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y latir aramidem nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayem Miko ti babae. Saan mo't apanaguyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Total, adda na video nga ebidensya. Agawid akon. Ipakita ka ni gayem Miko ti video. Masigurado nga adda madismaya. Numakita na ti video ti babae. Simangpet kamat adagos, bro. Bro, naalak kong tirumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka mo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Urayam ah. Oh, naipasa ka din. Urayam bro. Kat, masigurado. Mas daaw ka no makitam ti video. Oh, aday ta. Na-receive kon. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kita ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy kadi ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Jak umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngem ti parikot ita. Kayat nga tanimi ko ti babae. Kas jay ba ti tsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Angam, kasanon no kas jay tumat ti agbalin nga apo ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na dya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo di syudad. Amuna nga imatunan. Iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na jay syudad. Iso ajak ammo no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, adta na asyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir, ah? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko kadi ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko kadi nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Ha! Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ang maasawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit. Numagna kami iti kalsada. Wano ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas jay ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa takan kwa na. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak ta iti sidog da iti babae. Ngam saan mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwan ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito dati asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti ingkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga minjay anak ta. Apay analiday ka nga in may ditiwaig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. Adanas kan nga ibagak kadag iti dadakkel mo. Anya ka diday jay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka niti agisusoon iti karamba. Ha? O di sa kruya kon? Nagalisti karamba. Amang ano maisuyat kan ka ti danon. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak dito balayo. Imbag man takinayat mo ti umay dito'y nanong mo abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apan nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulagdakdag iti dadakkel ko iti maysa a babae. Adyak pa'y nakitkita. Anya nga rod ti imayam ditoy, Barok. Naitulag kamot gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Diyak kayat day dya babae. Diyak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo kumaparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan nyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggayam nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, taim manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? No surutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tasaan da pa'y anap na panijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Diyak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tamatlaan ti balayda ko nam, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwak. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tay, Jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgad kayo ijay. Agabal ka din matlaang ti trabaho mi, Jay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaangan ijay syudad. Saan akas dito'y akabambantayan? Agrubot ka nga rodan, taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasag ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anasaya at no maamuanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa di ta restaurant. Kalpasan na, itulod kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti bagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa'y laang dati pagabulan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, taipaay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabulan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasat ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak natamo ta makasarak iti kasken kuana? Adda dagiti banag nga ururayam, ngam saan mo ama oray. Adda mo ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan mo't nga agaw-awitan? Agawid to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngam sigod asaan nga agpaot no kas di amapan iji syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikriknak. Mading amin ti sauna iti naudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakes a mapasamak. Naibagak daytan ken kuana, sakbay a nagpakada anapan iji syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat? Saan nga rod? Ang sumangput tumot laang dayjay. Ta sigurado a mapanmanen aganop ijay kabakiran. Dimot na laing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinangisoro kanyak nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal ditoy? Amang ano di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, iji balay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat ditoy? Ado ti mabalin ko apangisarkan ken kuana ditoy? Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho? Iso mat ti pangisar ka kadakwada? Idi ubingag, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kuana, taalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Naman pa'y madam. Nabayag asan asimbangpet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukan da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasanuda ang masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid ditoy ni Miko. Kasanaw no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin a mall ken parke iji syudad. Ado a tao ti mang birok ken kuana. Kaslakit managdakdakis nga ano panda? Masapul saan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Ken sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag kada kayo, madam. Misar, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idinakita na ti video, kat di na kayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saanan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali abangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy teserya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Uludan da ka di nga yawid, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat day jay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipat ang sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman ak iti panang ibagam, ah. Ay, kaasimat ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tanimi ko ti umumay iji balay. Saan da nga ammo? Siyaklaang ti makaammo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman ak iti impadamag mo, ah. Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita iji a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamat ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iji tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet amakikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saan pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no. Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kano kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatin ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayet da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sekreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasto nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Amangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapan ijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y. Ad dalaeng ama estresa kan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo iti nalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingpet matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iti balay da. Tadi na kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay met akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanag anak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapoy ti aramidan ta pa nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanagan una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinagan ka. Nunasken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Taamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tilakayat ko. Maikariak ko maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sika ti mangimanihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Isuna laang taparikot ti pakaikamangam. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta napintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan kapay langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mol. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Isu asan arumbang ama isi nakakanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol ta iti napasamak, no di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama, gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan? Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikat ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Makaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itapno ipakaamuna itigayim na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinalimat. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas a napauluhan. Sagrado a kalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amayalo alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din ti pan nakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparagin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag tikas jay, tapnusan nga agparang at di taammo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate, ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Daras nga road, taagawit kan. Tamangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanang. Aywon gayam. Agkalaysan to itinalimat. Dagayam Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya ka tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayam ni sir. Ngam naglibakak. Agsagana kay Ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in order mo? Wen, Ira. Kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayak naklata. Mamatiak iti ibagbagada. Nga agpapada tayo iti imatang ti Apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapod no. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaik ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masaya nga nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngem ti panagtalek ti gayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. No ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamak ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem ken kuana. San ko pa'y nga amu asawan ita. Ngem mabalin ko nga aramaten ti latigo ken kuana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntut ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kuana. Agsaw-sawa ren dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo ana igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda a bumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. No si kanti saan a makabaan? Pinaay na ti arapaap ko, nga isu ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati panagbalin nanto a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na, inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apay nga inaramid na dayta. Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanak ko kadagiti pakaikamangag. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngem, agnanayon ta kading aglamlaman kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawin a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatungpal day tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanya. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon ta iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilyan, ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankwan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mutkit di, ta saan ka pa'y mutunay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Emado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti faktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di moras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong ken ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta na singpot mat kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbag laang kasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang ospital tinaturong me. Ay, ubing talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da kadi, ti ipapanaw ti babae. Jakman mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawatak. At dapay dya madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot kan jay sigud aguradakan ka. Agpay sungata dayta, bro. Agulbud ka di pay ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong haikalay di da nga tatub nga rin. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Soraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Soraya. Amun na, no iparit da ti panangikalay sam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Soraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta daytoy para kinigayem mi ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. Adda ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Soraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya dayjay? Imbagakan ko na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramiden na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupas ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakutaran apiak.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupo ti arwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kat impatag mo mat kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw amistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo tanginginaan alupot ti arwaten na. Saan ka de, madam? Imbilang ko nga anak. Ngam ita. Siguro di na kun ibilang nga ina. Tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsublay. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Wan, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda. No na ito'y kat masakit wano nataengan. Adda matibak nang akadurman dati na kay kamanganda. Nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya ti imbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa'y nga ta ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napnapanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, nga dan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas kenkwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet umariwawa nga puko ta no agawid. Huwan nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak matan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan mat di babae anak kaitulagan ni Miko. At na nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kaslakastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat.
Kasano pa'y ang maawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makiden na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamarang laeng? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Uray kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day takunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manud nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo't ti bagbagim. Apay akas lasana sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda, ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kaya't ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak da ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at lamang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asal labayan. Bay anak pa'y lang nga maturog. Ay, saan? Inak mahayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magnaka. Kanya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jakman amo, simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo't ten amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga ruden. Ang mga nuiliw na mo't ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw. Kasuroon kan kapungtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak yo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Pada sa mariknaen, no kayat da pa'y nga agawid akwen no saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ako na ikan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaang nga makita dakdag iti dadakkel mo. Si kang amin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawa da kumakanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak madday ta, bro. Kayat kumatan ang makita dagiti dadakkel ko. Saan kang agdanag, bro? Patsak, makaawit ka iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko na mga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawak. Maaramid mo dayta, Marok. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata matagin ayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaak dayta, Barok. Sapay kumata maparaburan kayo iti adu nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kid dinasaan, nana. Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital. Day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay ang masakit? Saan kano ang makapangpangan? Kan makaturog. Ang amita. Turog kano mo tanaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni amo. Idikwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog. Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ije emergency hospital ka no, bro. Si kapay nga rod ti makaamo ditoy. Tama panak ije ospital. Anya tinapasamakin ni ama, ina. Miko, nagkapkapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, nujak nagaw-awid ina. At dakla ang mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni ama. Madanaganak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngamita, kanayon mo't ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, ina. Uwan, saan pa yan ang nanganday ta? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat na timangan, no sika timagpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko maina. Kaasimat no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Day talaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko matbisitaan ija ospital. Idamag mo pa ikinim Miko. No kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, ma. Aday nala ka na imasamakan. Bangunan kayo, tagsango ta amangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, ama. Santa pa'y pagsaritaan day ta abanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanen aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, ama. Nabayag na jak naganop. Ura siya, ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Tainyawid tanti amam. Maragsaka na tanakumbinsir mon amangan. Mangrugi manen apumiksa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga agwatwat. Tapno makapagnamanen. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumarayas sumanga di bantay. Isongarot nga agpapigsa kayo, ama. Tapno makapantamanen ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayo nga roden, tamabisinak. Nakalutom at siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan numakakita manan iti pangipaasawaan dakan ka. Sana mabalin. Nila ang ira ti ayayatek. Isola ang ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jabalay. Ibaga kon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro. Narigatan numaunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday baga kada kayo. Ngam sapay la kumata maawatan dak, ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dahita? Adda kayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ing grande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang putmod iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalaysa. Sagrado kan ing grande akalay sa. Ditan papagayam, tinaghibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagut mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo italawas, anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wen Tyrone, nakitak da daddy kan mami. Idi na panak iminom ijay kusina. Sinakroy ni daddy ni mami. Ha? Kat simrak da iti sigod asiled da. Nakitam? Wen, sa anak anagpadlaw Naglimangak ngamin. Diyak kayat amasingak ida. Ayos! Nagkinaawatan damatlangan. Ayos? Oh my God, Tyrone. Mapantaida kitaan. Ha? Makiturog ta kadakwada. Anya? Ay, saan Alakit din. Maturugtan. Sige man langan. Maturog tan, Tyrone. Ay, ayatan ka, Elena. Sigurado ka kadi nga ay ayatan nakitan, Roland. Saan ka di apanagin ko kung nga agak dayta? Nakaamirisak. Idi nakita nga agagkan. Ken arakupan na kadya katrabahwam. Diyak kayat nga da sabali alalaki ang mga rakop. Ken mga agagkan ka. Nasakit gayam.
Roland. Ken naamiris ko ti kanayon nga ibaga kanyak ni mama. Ang nag-asatak, tas si katinagbalin nga asawak. Napintas, ken nasingpat. Isungay ta, baliwan ta ti mangrugi. Sapay ko mata mapunas ti sakit tinakam mo kanyak. Ipanagnak mo ang nagbalbaliw kan, Roland. Saan laas siya ti maragsakan? No di pa'y kat, dagiti anak ta. Kastamot ta ni mamama. Agraman dananang kantatang ko. Ikarit, agbalbaliw akon. Saan ka nasaktan pa'y? Roland. Kat kayat ko nga daywam jay lalaki akatrabahwam. Jak kayat nga asit gan na ka. Anya nga ti kayat mong aramidak. Agikat ka ni ti trabahom. Agnegosyo ka laangin. Anya. Mangbangon ka iti negosyom. Mabali na jewelry shop. Wenuan niya pa'y dita. Kasta ti kayat mo? Wen. Okay. Aramidak ti pagayatam, Roland. Why? Intulod na ka ni Roland, ah. Kan. Sabali ti isam mo ita. Kas lalimawag ti rupam, friend. Blooming kapay. Nagadukid din nga imbaga, Mare. Panumat. Kat, kumusta kayon kanila kay mo? Nagkinaawatan kayo ka din? Oh, anya ti kaya ta sa unday ta nga isam mo? Juan, Mare. Nagkari ni Roland at di na konsaktan. Kat baliwan mi kano ti mangrugi. Oh, nagsaya at tikas na nga imbagana. Kat, kasanon ti babae na? Tsaka mo. Mabalin a kasaritanan. Kat waswasan dan ti relasyon da. Sigurado ka? Ay, no maminsan. Sumkan ti panagduadwa kanyak. Ngam, ikakiti sa bali agundaway ni Roland. Tapno ipanagnak na, tiin ka rin na kanyak. Sige. Sapay la ko mga rod. Taag sublin ti sigod a naragsak a relasyon yung agasawa. Kat, kasanon jay awis ni Marjo. Nakababain mo't no di tay dumaray. Sapay namnamaan na mapantayo. Sige, awan parikot. Mapantayo. Patgan tayo ti awis na. Takayat kumat ang makita iti personal ni Marjo. Aday ta, nakapalas kayo na po. Kat di kay agal-aliko tag iti papanan nyo apaskan, ha? Wen Lola. Un Lola. Oh, kasano? Tyron. Cindy. Intayon? Kat ni Roland, sa dino ti ayan na, Elena. Imunan iji kotse, mama. Ti kotse na, ti aramaten mi. Sige, ha? Agan-anad kayo. Inawag ako ni Elena. Kat agturong dan dito eh. Nasaya at no kastang. Kat, jay babae ni Roland. Inawis mo ka di, Marjo. Una, inawis ko, di na namnamaan asa nga ilig ti pamilya ni Roland. Ngam, amangan noan niya ti mapasamak. Di kagdanag, tadagor niya. Adda nakasaritak amang bantay iti garaw ni Shirley. Ta iti kanito adda kas taramidan na, maatipada adagos. Dua pa'y anas kan nga imbitarang pailaang ni Shirley. Dito'y ama paniknakan. No asino at talagat ni mas napatpatag kin ni Roland. Ni nga ta Elena, wano ni Shirley. Marjo, iso ni Elena ti asawag. No kasta, si kagayam ti asawa ni Roland. Nagpintas ka matgayam, Elena. Agyaman nak, Marjo. Agyaman na ka, tadimaray kayo. Ado ti sa nga ilig. Ngumda kayo ti kang runaan. Tatalaga akayat ka makita iti personal, Elena.
Nasingad nga mintirik na kadatayron kan sindi. Agasam, isuda pa yan timay ditoy. Tapno lang ang kasarita da ni Shirley. Agsangit da pa yan ngagpakpakasi. Nga adaywan na kumati amada. Nung natangkan ti puso ni Shirley. Marjo. Sorry, Roland. Ngampod no tinakunak. Kapoy ti day ta. Naasidagan tirik na kadagiti ubing. Kaya't ko'y da sarungkaran iti balayo. Mabayinak. Welcome ka lata, Marjo. Namnamaag ti isa sarong karmon to. Day giant tay babae ni Roland, Marjo. Nakatugaw iti asidag ti Ridaw. Napintas at talaga ti babae na. Isumat lagayam, anasulisog ni Roland. Napintas ni Shirley. Awan makunakan ko na. Oh, kasano? Aramide Monteplano, Marjo. Anya ti kaya't asawan da ito ni Roland? Kadwa na ti asawa na. Juan, isulakit di day chay ti asawa na. Mabigbig ko. Kat kadwa da dagiti duang ubing anak isarita idi kanya. Isumit lagayam. Adi na kun pagan ano ita ni Roland. Tanag sinubyandan iti awanan baing asawa na. At ita, gagayom ko adim maray, iti da ito akasangay ko. Kaya't kuman ayam amo dagiti kabarbaro agagayom ko. Awan sabali, no diti ang kasawa a Roland kan Elena. Yahoo! Sigod ngam amok ni Roland. Ngamjak namnamaan ang nagpintas gayam ti asawa na. Roland, Elena, mabalin ka di nga umay kayo dito'y sango. Tapno makita da kayo dagiti gagayam ko. Oh, dadan dito'y sango gagayam. Naragsak pa nagkasangay mo, Marjo. Naragsak apa nagkasangay mo, Marjo. Agyaw manak. Oh, nangagyuti ko na da. Kiss ka no. Anya pa'y lang aramidin nyo. Ag-kiss kayon. Oh, sige. Elena, agkan ka no? Sige, si tutulo ka. Anya ti kayak asawan da ito, Roland. Sorry. Ngam imbagak matan awaswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jak gaya maisukat ti asawak iti uray asino a babae. Roland. Ladingitag Shirley. Pakawanan na. Nga maglinipat tan. Mas naragragsakak no ti asawak ti adday ti danak. Roland. Sorry. Nga maglinipat tan. Daddy, umalkan. Intay ka no manganan. Urayan na ka ni Mami. Wen anak. Intan, Daddy. Anya ka di da ito, anapasama. Apayanas ka na masaktan ako na hindi kastoy. Nagsakit. Oh, kasano? Agpakada kami matan, Marjo. Happy birthday manen, Marjo. Umay kan to sa marongkar iji balay, Marjo. Uwan, Elena. Agyaw manak, ha? Ala, ingkan, Elena. Agur-urayan kan kada Roland, iti kotse yun. Okay. Uray da kami, Marjo. Agpakada kami matan. Agyaman kami, iti imbitasyon mo. Awan anyaman na. Sapay ko mang tagtultuloy ti panaggagayim tayo. Agdiretsotan iti balay mi.
Joel, itulod na kun. Di kagdanang, tatangdanan ka. Saanan? In-drive ko lang matoy ko, Jem. Wala, pagyamanak no kasta. Among ka di. Nakita kang agsangsangit ni Shirley. Nalabit, awinaswasan ni Roland ti relasyon da. Kastay ko na, Dan. Numang pasakit ka, masaktan kan tumat. Agbalatag tumat laken ka, ti naramid mo. Una, naimatangan pa'y ngamin ni Shirley. Ti panagin nagagda Roland, kan Elena iti samo. Nasayaan mo't, nun ay matangan na. Ay, di manmat ni Shirley. Ay na, kasi tinakunakon, no dakas ti aramid mo, dakas mat ti maganab mo. Pakawanan da ko matatang. Nanang, gaputa sinaktak ni Elena. Ngam ikarik, sana na maulit. Ala, sapay ko mga raw dasaanin a maulay. Ket agbalbaliw kan baraw. Panunutom ko mahadag iti anak yo. Nalidayda no ada sa bali a babae iti biyag mo, Roland. Wananang, sana na maulit. Ikarik dayta. Baliwan mi timang rugi. Kat ikarik, ngagbalinan anaragsak ti relasyon mi nga agasawa. No naragsak ti relasyon yung nga agasawa, kayat na asawain, naragsak may ti pamilya. Nasken nga agbalin ko man anatibker ti relasyon niyo nga agasawa. Tapno saanen a maulay ti napasamak. Wananang, ikarik asaanin a maulit. Ay na, kamaudyanan na abalayan. Nagsublin ti sigod aragsak ti pamilya da Roland. Wala pala yan. Katkas lamaad taan tayon sapay, iti may katlo nga apo. Ay ne, nagsaya atin to kasta. Wan abala yan. Hindi na nagragsak tumanin no kasta. Sapay ko mga raud. Ay tit mabalinan tadadakkel matan da Tyrone kan sinday. Isu apanawan mat siguro tapno maadaan da iti ade. Wan nga roon abala yan. Sapay lakuma. No kasta, talaga nga ag-resign kan? Wan mare, adan negosyo nga erugit. Maysa apagtagilakwan iti bado. Ha? Wan mare, okay lang ang kanyak data. Kan at least, nalawa mo tinaalak a pwesto. Talaga adimon kayat diti opisina? Amo matanti ka po na, mare. Sa bagay, maawatak. Agtong palaklangan ka ni Roland. Tapno awanan ti parikot. Mabit lang, Elena. Oh, Jake, Pudno ka di nga agresin kan. nag-resign ako, Jake. Naamuha ka ni Melba tiga po na. Sorry ha. Siyak ti makagapo nga agresin ka. Sapay ko ma, tasaan nga agsakit tinaka mo kanyak. Saan? Nag-resign nak? Gapota kasta ti kayat ti asawa. Sige nga rad. Sapay ko ma, tag na nayon ti ragsakyo nga gasawa. Nalpasan, Roland. Nag-resign ako na iti opisina. Nagtungpalak iti pagayatam. Agyamanak. Katsika, may panamnamam ka di? Asaan mo nasublan ni Shirley? Saanen? Sapay ko ma, tasaan ka nga agduha-duha. Kasanon no di nakasardengan nga awakan. Kat kayat na nga agkita kayo. Inblock ko ni Shirley. Kan awan pagdanagam. Gapot ajak kayaten asubyan pay. Roland, Naurnos tan ti relasyon ta nga agasawa. Isu ajak kayaten adadailan pay. Amok nga da pa nagduha-duham. Ngam ikarikan ka. Sana na maulit ti panagbasol ko. ay ayatan ka. Awanin sa bali nga inayat ko. No di si kalaang. Ikarikmet, Elena. Awanan ti sabaling ayatek. No di si kalaeng.
Ikarik, asaan akon apasulisog pa iti sabali. Ag tinulong ta, tapno agtali na ed anatibker ti relasyon ta nga agasawa. Juan Roland, ag tinulong ta para itinaranyag ang masakbayan dagiti anak ta. Ken agbalintupay nga anak ta. Anya? Ti kayat ko, madaan iti kabsat da tayron ken Cindy. Mas naragragsak no adda kabsat da. O sige, sumuro taklat ta iti pagayatam, Roland. Ditan gagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paklay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngam di na kayat ti kinasuplado da ito'y. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan ayat na. Idi nakita na ni Cynthia, takaing ingas na kanuda ito'y. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na, nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir, nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken addamet babae. Apay kaday? Sapay ko mata saan akas iti dadduma ano sumangput da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, idisimbang pat. Saan kaday nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti dadduma kunakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da natalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumabas ta agatap iti maday? Ikararag takit day, natalged da kuma. Anya ka di manen timba ka jagraraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napayaday tapay lati ba kasiknaran na. Saan ta bibiyangan ida? Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kit di iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkat day ta abiisyom nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumarde nga uminaw. Sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay day ka man, kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak mo nagpasyar ije balayo, bro. Katumay ka, adakan ka day ta. Agyaman nak, bro. Ket kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasarita ti yaya ni Lenny. Ni ka di Cynthia ti makagapo, no apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko na iti kinapintas na. Alain tan, nalabit nga dada ka ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman nak, bro. Makasaritak mo't lang ang deje ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sanguwam ka nun ni Mark. Agsarita kayo. Ha? Anya ko mati pagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiamok. Denggam ano anya ti ibagana?
Adda ka di basol ko no, makisarita ti gayam nyo kanyak, sir. Apaya kasla masurun kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti bagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanag. Personal? Anya ko personal, sir. Anya ko mati amok dita. Anya ti at aramidam dito'y angkol. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Yung ka man, Giselid mo. Saan ko adang-danggan niya? Saan man, angkol? Nakita ka ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, angkol. Naira na lang adak dito eh. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, angkol? Inta nga rod man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda. Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalad. Naimas ngamin day jay. Sigurado ka na imas dahi ta salad. Un, angkol. Inaramid ni Yaya. Inkabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, angkol? Sana na imas, tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, angkol. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, angkol. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Madamot amo tidang nga. Ay, saan adang nga ni Yaya, angkol? Nasingpat mat, kanalaing pay. Angkol, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw, ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, angkol. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Angkol, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kan kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kan kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kan kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisang pet kan nang bilin akasangok. Isuti nang ibagang umay. Kay kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso at tao akmat ang nakisango. Ngam, adda saan ang makaaw-awat, akasla saan a tao. Excuse me, inakaramidan ti trabaho, sir. Apay anasaktanak. Idi nakitak anaragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumaakaratsyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito'y ti boss mo. Binilin nak ang makisango kan kwa na. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa nakit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha? Nakisarsarita laang mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka, gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laang. Lakay abaro ti boss ko. Ad napairik na nga agayat, gayam. Apay nga rod, asaan asikati arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso, gayam. No si kangay ti kayat na. O sige gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko nasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak, bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amangan no nasaktan mat kadagiti panagsasaom.
Iswasaan na nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kosta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malabdan no daduma. Mabalin abo nga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagek. Awan ka di amom akaayan ayat ni Cynthia? Ti mo, kat ado tinagar-aram kan kuan ay di, sir. Ngam awan sinong batan na, taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho ka no, may sakbay amak ayan ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko. Gapu iti naramid ti sigod akaayan ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan ayat na, sir. Inted amin ni Oscar akid dawon day di a babae. Naduktalan na laengen, nga inaramat da laeng, tapno makaalad da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae, anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo, tanagtalak unay ni Oscar. Ay, gayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia, dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga mawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mat dayjay. Tiko nayo, saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka dagos Iswa na pa nagpaiminaw mi tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga numakaala kayo iti sakit yo. Ha? Nagado ti ubeng siyak asan nga umin-inom iti arak. Ang mapay nga dadan iti uneg ti daga. Ay, awan dat diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, di impawit ko. At di arak nga impawit mo, anak. Di important ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturog ak nga roday. Tingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauman na, ti sangger a taaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sa bali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Just kaya ita nga arak. Ay sana just kiti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta? Dandanin to pa di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na. Diwer-diwer pa iti panagnam kasano asaranta. Ayun kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta, igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir, tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kan kaan, tanasingpit di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kaslada ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay tipan na kanoko na. Unamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapudno di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka din? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo ka no ti babae. Anya? Isumat lagayam.
Asyakon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Di ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwartana. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. Numarigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam ayak. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya kat nagbanugak. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di Remittance Center. Adda ka di enroar mo di tamanang. Hey, adama basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay, ta medyo narukupan ti balay. Ah, narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka, nga da iti walang amabisbisen, ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakemaw, tadi da inted ken kati balay. Rumbang kumaan naggudwaan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka, pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.